Саҥа күн үүммүтүнэн, саҥа нэдиэлэ саҕаламмытынан күндү тиргэн биэриини көрөөччүлэр! Бүгүн биһиги ыалдьыттыы кэллибит элбэх оҕолоох ийэҕэ, саха мааны далбар хотунугар Анна Цееваҕа. Здорово, Аня! Хайа, Олорон хайдаххытый? күннэр үчүгэй сайыммыт ааһан эрэр дии курдуктар. Барыгытыгар үтүө күннэн, во-первых, биһи буллаана Кэтэстибит аайы тиэргэннэр кэлэллэр. Бу билэрбин... Аһан кэлэ сылдьыбыттара. Аны блин уже туора маннык традиция курдук буолла да. Аныгыс тиэргэннэр кэлэллэригэр туох эрэ наһаа үчүгэй необычная оҥорбут киһи диэби курдук. Наһаа үчүгэй дии. Быланна даҕаны эбиттэ чону сылайа диэбит. Сылайа чону туора то курдук стимул курдук да, чтобы дальше украшать. Мин интернет ситимигэр Аняны көрөбүн уонна бу киэргэтиллибити наһаа сөбүлүү көрбүтүм дибэт да. Дьэ бу туһунан олох сиһилии кэпсиэҥ дуо? Хантан иэйии кэлэн, тугу көрөҥҥүн, бу маннык токкуйдааҥҥын оҥорбуккунуй? Отон интернет ситимиттэн барытын көрөн булла дии. Во-первых, буллаана дьиэбит тутуллуо, тэлгэһэбит иһэ сааһыланыа өссө даҕаны ыраах. Ну как-то хочется, чтоб били хараҕын ханна эрэ иҥнэн, үчүгэйдик дуоһуйан сынньанан чай иһэн, сарсыарда ду кофе иһэн ду диэби курдук да көрөргө-истэргэ туора маннык уголок кыракый маннык сирдээх буолуохпун баҕарбытым. Ол иһин чэ барыта кыраттан саҕаламмыта диэбит курдук бу дэриэбинэттэн былыргы Урал велосипед ылан били баллончик красканан краскалаан да онтон интернекка маннык көрөммүн бу хаптаһаннары быһаттааммын акриловай красканан суруйаммын кисточканан Бу оннооҕор урукку-урукку чымадаан бар Аа, дии бу. ийэбиттэн, дэриэбинэттэн илдьэ кэлбитим. Чымадааны илдьэ кэлбитим, уонна ити наклейкалар эмиэ интернеттэн заказтааммын путешественник киэнин курдук били арыча ретро оҕустуох хайаарыбын. Онон бу манна өссө бу мельница көрдүм дии. Ити мельницаны ытаан туран кэргэммэр оҥотторбутум. Баҕа санааҕын толордо. Баҕа санаабын толордо. Өссө даҕаны былааннар бааллар, гынан баран пока били окко сылдьар буолан мин хаппырыыспын толоро иликтиэби курдук да. Уонна бу өссө сөбүлүү көрдүм һэ бу маннык баннердар бааллар эбит хартыыналар. Аха. Аха, бу эмиэ Дьокуускайга манна типографияҕа оҥотторбутум да. Это любой реклама, ага, любой распечаткаларга оҥороллоро буолуо, мин булааны просто били бастакы туохха тугистарга хоруйбутум как ответили чобайтык эппиэттэннэр ону бу оҥотторбутум үс штуканы оҥотторбутум онтукабар за, за каждую диэн кыайан санатын эппэппин а так уопсайа үһүөннэригэр былааны 1003 биэһин буолбута онно маһынан бу рамка оҥотторбутум кэргэммэр онно били степлерынан ыламмын биир түтүнэн степлерынан туттартаан кэбиспитим Бу маннык хартыыналары сыл аайы уларытыахха сөп буоллаа дебит Ага, сезонунан даже уларытыахха сөп да. Сүрэхтээх киһиттэн күһүөрү типа тоҕо эрэ күһүҥҥү били сэбирдэхтэри хайыан сөп диэби курдук да. Дьиэҕэ эмиэ оннук же гынаҕын да, например, фоторамкалары каждый раз по сезону уларытан иһэҕин оннук курдук эмиэ гыныахха сөп. Кыһыҥҥыны гыныахха сөп буолуо да, тыыппатаххына наһаа кини хайа барбат, хайаабат Кини буоллаа дии дьиҥэр. мин тиэргэммэр бу маннык Да, эһиэхэ эмиэ баар. Аха, төрдүс сылын турар, олох уларыппат дьүһүнүн. Да? Аха. Бу онно Мин бу тугу быйыл саҥа. сөбүлээтим? Бу маннык били бордюр да? Ага. Это дьиҥэр штакетник курдук оҥороору гыммытым. Аха. Онтукам үрдүк паайа буоллаҕына бу красотулькам көстүө суоҕа диэммин. Итинник магазинтан, уже не помню ханнык магазинтан. Ол, кстати, вот лампочки такие классные, эти эһи маҕаһыҥҥытыттан ылбытым дии. Аа, бу маннык киэһэ үчүгэй Киэһэ баатык. наһаа үчүгэй умайар вообще. Бу Бу эмиэ гирляндочкалар эмиэ. Ага, эти киэргэтэллэр буолла. солнцезащитный, э, ким этэй? Солнцезащитный. Күнтэн Күнтэн, батарея да, заряд да, ылан да, да. түүн холбонор хараҥардаҕына диэн дии. Ага, кыратык хараҥадан а, блин, наһаа үчүгэйдик умайар. Аха. Уонна дьэ бу урукку бочкалары да или Урукку бочкалар, аха. Наһаа хайдах бу биир даҕаны штука тоҕоһото суох оҥоһуллан тураллар эбит бочкалар наһаа үчүгэй дии. Ону ыламмын бу просто обычный краска тугугар ыламмын олордубутум. Иһитигэр ылаҥҥын хибэккиигин олордубуккун аллараа өттүгэр Аллараа өттүгэр просто Аха, да, мантыкабын дьөлөҕөстөөбүтүм, онно просто иһдьээ түтүөр били мас уган биэрбитим, чтоб он чуть выше был. Конечно, мантыкам былааным адьаҕа улахан этэһэт. Просто маннык сэлээппэ курдук үүнүөҕэ, олох бочкабыттан туох да көстүөҕэ диэт. Быйыл үчүгэй уһуктук үүннүлэр. А то били обычно эн туоххун көрөөччүбүн щипать нужно, да, вот эти вот өлбүт туохтарын дии. Быһан кэбиһэҕин. Ага, онтукаларбын успейдаан ытыкымматым, ол иһин Оттон результат на глаз диэки курдук. Идеята наһаа үчүгэй диэбэт да, бу маннык кашпону боростой бу техническай биэдэрэлэри маннык киэргэтиэххэ сөп. Ону маны баҕар краскалыам ду диэн абытым трафарет ууран бараммын били чобай суруктар бар буолааччылар дии там flowers, ну там цветы или туох эрэ чэтинник курдугу манна бастар хоҕус гына онтон уох манны красотата лучше хааллын диэмин бэйэтинэн хааллар. Дьэ баран истэхпитинэ биһи музей курдук барытын көрөбүт. Манекен эмиэ наһаа үчүгдүк миэстэтин булбут. Ага, эти манекен серый манекен этэ. Ага, эмиэ Ону ламын те баллончигынан ыстарбытым. Торговый оборудование курдук буолла ди кини для красоты в торговом в торговом центре короче ага маҕаһыҥҥа турар этэ. Ону ламын продолжение моей красоты диэммин. Наһаа Олох ол үчүгдүк турар эбит толкуйдаабыккын диэн. дии. Уонна бу тачка иһигэр хибэкки олордон кэбиспит көрүҥ эрэ. Тачка иһигэр эми аха. Тачкаҕын эмиэ кырааскалаатыҥ диэн. Тачкам барахсан аха оттон уже били пенсия таххан турар диэби курдук да үлэлээн-хамнаан уже сынньана сылдьар кини. Адьаммыта тостуһута элбэх, ол иһин чалаат таах быраҕыллыа дуо диэммин аллараа түттэн эмиэ тоҕоһонон ыламмын били дырочкаларын оҥортолообутум. Аа. Аха, онно бу сибэкким ата меже мечтам атын этэ. Чэ, аныгыскы сылга Аныгыскы сылга эһиэхэ точно киирэбин, оччоҕуна иннээр үчүгэй буолуо этэ. Дьэ, уонна бу манна эмиэ мин астына көрдүм диэбэт да, бу олох рама курдук, түннүк курдук оҥорбуккун. Аха. Уонна бу Ити ылбыккын бу былыргы туох керосиновая лампочка. Дьиҥэр кини дьиҥэр кини үлэлиир буолуохтаах диэн да. Бэрэбэккэлээн көрө иликпин, конечно. Вообще ыраатта эмиэ бу ийэбиттэн ылбытым дэриэбинэттэн. Уонна оҕо билиһиппиэтин эмиэ Оҕо кырааскалаатын диэн. билисипиэтэ эмиэ. Тут эмиэ до конца оҥоһулла иликиннэ ити кэннитигэр эмиэ били коробочка ууруллуохтаах этэ, онно сибэкки олордуллуохтаах этэ. Буоллаа дии, былаан быһыытынан дьиҥэр. Наһаа үчүгэй дии. Онто уонна дьэ бу тиэргэҥҥэр туох былааннаах илдьэҕиний? Аа, былаан элбэх буоллаа дии. Баар аныска ылга кэлиэхпит диэми. Да. Хорошо, бэт болуота. Ата бастан туран бу терраса тутулла сылдьар. Аха. Веранда, терраса да, онтукабын ити папабыт эппитин курдук отугар баран он у нас сельским хозяйством занимается. Ага. Ага, ол иһин отугар эн ытаа да ыллаа иһин биир отугар барар буоллаа дии. Инне гынан до конца бүппэтэ, но пока маннык чаты күһөрү баар бүтэрбит бүтэрэрбит буолуо диэммин Ханнык эрэнэбин. дойду таһыдьаата? Амма Амма улууһа Эмис нэһилиэгэ. Эй. Да, күннүк уурастырап дойдута. Очону бу манна буоллаҕына барыта били өстүөкүлэ буолар аһаҕас дии. Оттон аһаа, ону токуйдуу сылдьабын ити. Аһаҕас ордук курдук эмиэ даҕаны бу кымаайылардаах, комардардаах туохтан эмиэ даҕаны хайыыр курдук, толлор курдукпун. Но сайын маннык сибэһэй салгынын эмиэ киһи ылыан баҕарар курдук дии. Ото блин, иин араханай туохтар бааллар, материаллар бааллар, которые, били маннык пленка курдук, онно ыланнар били крепление курдук оказывается ыланнар кытыыга хайаан кэбиһэллэр эбит. А потом ылан рулон курдук били просто үөһэ ылан эрийэн туттаран кэбиһэр. Дьиэҕэ диэнэ хаһый, хаһан тутуллубутай? Дьиэбитин булаана аҕыс да тоҕус, аҕыс аҥар тоҕус аҥар диэбит курдук хэп. 2019 сыллаахха короб турбута. Ол короб турбутугар мен үөрүү да үөрүү. Все уже дьэлэмми киһи курдук. Оҕолорбун кытта кэлэн просто жалаажылаан иннээн диэби курдук. Оказывается, короб диэн это били только начало эбит. Ага, онтон ис үлэтэ ынырык элбэх эбит. Ото куттаабаппын, конечно. Наһаа үчүгэй. Вообще олох дьиэ тутууппуттан просто основын. Чэй хайхыахпын сөп. Дьаһанай дьиэ үчүгэйин. Конечно, үлэтэ бүппэт диэн кырдьык оннук эбит. Ото баҕар билигин үчүгэй баайдык хайаабыттар дии. Подови, били биэрэллэр игин баҕар оннук дөбөҥ хоҕостук тутталлара буолуо. Биһи буллаана бэйэбит күүспүтүнэн диэби курдук саҕалаабыппыт. Аха. Квартирабытын атыылаабыппыт уонна мантыкабытын туттубуппут уонна дьэ кыра-кыра били хаччы мунньулунаан аайы муостабытын оҥоробут, потолокпутун ааннар киирэллэр, түннүктэр тураллар диэки курдук чабарта оннук кыра-кыралаан мунньулла-мунньулла оннук оҥоһуллан иһэр. Аха, уонна дьэ бу верандаҕыт хаалла. Уонна дьэ верандабыт хаалла. Конечно, элбэх өссө даҕаны гараж даҕаны наада. Ити оҕуруотум өтүтүн чобайтык маннык заборчиктаан, били пергалы курдук иин оҥороллор дии, красивый оннук визуализациялыһатыыбын. Хайдах буолар оттон? Оҕуруоккар тугу олоттуҥ быйыл? Быйыл оҕуруоппар капуста, эй, ким этэй? Кабачок. Те барыта онно оттор да. Кабачок бар, баклажан олоттум быйыл бастакыбын. Сатанна кынан барамын көккөчүк Ага. Онно буллаана туох баар перец бар, огурцы бар. Огурцым вообще апаһы буолла ди быйыл. Ай, ото бу тиэргэниҥ иэнэ төһө буоларый? Тиэргэним иэнэ, ожа не соврать быча, уонча курдук буолара буолуо. Г курдук формалаах. формалаах. Дьэ кэннитэр те гараж былааннана турар. Ханан эрэ онон беседкалар туохтар оҕуруоттар буолуохтара диэммин пока үчүгэйдик до конца сааһылана илик. Ол быһар ити кутаһатыыбыт. Отсыпкалы хатыбыт. Ага. Баклажан көрүөххэ эрэ. Ва, да. Ва. Немножко. Ото бэйэҥ тук аха тух маннык маринадтыыгын, тустуугун ду? Э, ох, наһаа оннукка оннукка дылы пока тиэликпин диэки курдук Кыһыҥҥа хайдах хаһаанаҕыный? Суох, в основном больше сайын сиирбитигэр Сайын бу ылаҥҥыт сииргитин. Ага. Сразу тутатына ылан салааттаан хайаан диэби курдук. Кабачоктара бу. Кабачоктарбын булаана, аха, быйыл дьиҥэ саҥа маннык астаннылар хэп былырыҥҥыбын олох хатаабатаҕым. Ону их нужно опылять дии. Ону күн аайы дьэ кинилэринэн саҕаланар диэбит курдук эбит да. Онтон истибитим сорох дьоннор били самоопыляемые диэннэр бааллар эбит дии. Оннугу олордоллор эбит. Мин булаана хаһыс сылбыный дьэ иккис үһүс сылым буолуо. Наа чөдүк теплицэтигэр эмиэ бу гринхаус диэн омуктуу суруйбут. Ата ол типа ол дьиэм ол тугум кытта биир оҕус туохтаах буолар. Дьэрэ баклажаны көрүөххэ Ваа. Перецтэрэ минник баклажаннары бутта маннык тэҥҥэ олордуллаллар эбит. Бу маннык кычкаликтар. Ону бу сэбирдэхтэрэ тоҕо маннык бэйэтэ таммалыыр эбит. Бу манны барытын хомуйуоххун наада. Сэбирдэх курдук. Бу маннык. Чэ чуть мало мантан улааттаҕына уже быһабын диэбит. Халаат оҥороҕун да? Салат оҥоробун. Аха, туохха гарнирга диэби курдук туттарга үчүгэй. Аһатаҕын да тугунан эбит? Бу борум наһаа үчүгэй дьиҥэр. Кэргэним дэриэбинэттэн аҕалбыта. Амматтан. Просто үчүгэй. Элитный бор кэлэн сытар диэбит Өссө диэ. Наһаа үчүгэй барыта прям ага перегной этэ. Ол иһин теплицам турбута хас буоллай? Үс сылда быйыл үһүс сыла ону тугу даҕаны аһаппаппын. Бэйэтэ үчүгэйдик дьиҥэр үүнэр этэ. Но эти вопрос то, что эти аһыы баайы быйыл буолла дии. Билигин биһиги рекламаҕа барыахпыт, онтон Аня дьиэтигэр киириэхпит дии. Аня наһаа үчүгдүк илиитинэн ону-маны дэлби оҥорор, һэ? Дьэ, ону сиһилии эмиэ кэпсиэҥ. Сөп. Дьэ, уонна былааҥҥыт барыта бу тиэргэҥҥэ туоллун. Махтал, наһаа үчүгэй буолуо этэ. Биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит, интириэһиргиир ыйытыыларгытын суруйан ыытыҥ. Биһиги Реклама кэнтэн барытыгар эппиэттиэхпит Таня. Обязательно. Это бирге болун. Чэҕэ киириэххэ чоҕуна. Кирди киирээт дьиэ иһигэр биһиги бу Аня эн илиигинэн оҥорбут композицияларгын көрөбүт дибэт да. Дьэ бу туох туһунан диэбит курдук дьэ айылҕа Тоҕо эрэ аһаа айылҕаны кытта киһи наар били Биһи сайыммыт наһаа кылгас дии. Ол иһин тугу эрэ оннук киһи сибэкки туох көрүөн баҕарар буоллаа дии диэн диэммин. Да, хараан сымнатар гына диэн. Ити фоторамка, например, биһи гербарийбыт баар, оҕолорбун кытта хомуйбут, сайын хомуйбут сибэккилэрбитин ыламмыт итинник крафт бумаганы иһирдьэ укпутум фон буолар гына. Инне туора маннык чөбайы каллиграфическай баайа суруктаах, аха, красивый баай. Онно ыламмын ити сибэккилэри угаттаабытым. Ону таһынан бу туохтар, суруктар Суллубут мас суруктарын кэргэним аҕалтаабыта. Ону ыламмын бу искусственнай сибэккилэри тоҕоонон, бу бечевка быанан байталааммын букет курдук оҥортолоон бу тоҕоонон ылан сайталаан көрсүбэт килиэйим буолбатах эбит байбытым бастаан аха онтон ыламмын кыракый били хатыкы тоҕоонон ыламмын тык чөбаайдык киирэн хаалбыта Дьүөдүк көстөрөбүттэ Ато бу киирии зонам дьиҥэр туора маннык аха Туох чаппына айылҕа курдук пока тугу даҕаны оҥоһулла илик токуйдуу сылдьабын буолаа дии хайдах оҥоһуллар либо фармхаус у меня нет такого джем там эбэһээт ханнык растиллээх буолтах бүттэ ону тутуһабын диэн буолбатах туора иэйии киирдэ бүттэ она мне нравится ону воплощайдыыбын диэн курдук Уонна дьэ бу макраменнан дьарыктанар эбиккин дии Атын ти хин биир эмиэ маннык мода бардыгар киирэр дии дьиэ стилигар туох эмитэ маннык хантмайытка диэби курдук оннук же ити урут самый үгэнэ буола турдаҕына инник баайан саҕалаабытым астыммытым аҕай бу кыралаан уонна лестницаны быһа бүлүү көрдүм һэ аха бу мозаика дии санаабытым һэ паан бастаан. Онтум боростуойдук наһаа үчүгэйдик туккуйдаабыт. Интернеттэн докторы ылбытым. Наклейкалары ыламмын клейдатлаабытым. Онно кытыытыгар ити обычный были брусок курдук мастары үөһээ түттэн, аллараа түттэн ыламмын сайталаабытым, эмиэ же кыра тоҕоһонон сайталаабытым. Онтукам били маннык бэйэтэ каемкалаах, рамкалаах курдук буолан тахсыбыта. Очон бу наклейка бумагага бечаттеммит. Да, да, обычный виниловый курдук буолар уолача наклейкан хеп. Оны просто үрдүтүнэн били лахтаабытым. Ага. Ол иһин Бу эмиэ бу наклейканы сыһыр. Атын тикэбин ти до конца тиэрдэлиппин. Лахтыхтаахпын ол иһин ол хорохторум барахсаттар уже сылаастан туохтан тиэриллэн эрэллэр диэбит. Чоон лахтаатаххына наклейка буолар. Ага, өр тутуллан турар. Аня залыгар киирдибит һэ. Наһаа сырдык. Мастаал. Наһаа үчүгэй. Аны манна бу хаачалга олороҕун. Уонна дьэ түннүккүн көрө-көрө олороҕун диэн. Бу хаачалы готовай ту бэйэҥ оҥорбутуҥ? Ити хачалы бэйэм байбытым. Бу кэргэним табаарыһа тимиэхэ тимирдэрин сваркалаан биэрбитэ, икки обруч курдук тимирдэри. Онно ылан туохтарынан бу макраме специально бу туох киэнэ буолар, хачал киэнэ буолар. Бу просто бу манна бары кэлэн манна манна олорор саньядар буоланнар да туга Хас киилэн товарный вида уже хүтэн эрэр диэн курдук. Төһө элбэх материал барбытай бу манна хаачылы оҥорорго? Тыһынчаттан тахха материал метрэ барбыта. Интернет ситимиттэн булан ыламмын. Ити бастаан кыракый туохтартан саҕалаабытым да. Панно курдук красивайдартан, бу маннык бу, например, бу сибэкки уурар кашпо, эми эти сруб, мас сруба. Дьөлөҕөстөөн баран. Онно ыламмын, аха, дьөлөҕөстөөн бараммын байталаабытым. Инник же курдук бастаан саҕалаабытым. Онтон иэйиим киирэн, ой, тугу эрэ маннык улахан үчүгэй баайынан оҥоруохпун баҕарар эбиппин диэн манныкка манныкка тиийбитим дии Бу курдук. хаачалы эн төһө өр оҥорбуккунуй? Оо, отто бастатан туран булааны интернеттен ылбыт буоламмын сабым хорох сап ылбытым билбэппин була төһө барарын да. Бастаан ылбытым үс мотуогуду, түөрт мотуогуду, онтукам тиийбэккэ аны эбии хакаастааргыммытым сабым дьүһүнэ бүтэн хаалбыт этэ. Ол иһин иннэ гынан кэтэһэн хайаан чэрдэтэ ый ый икки ый курдукча буолбута. Дьиҥэр сап барыта баар эбитэ буоллар киһиһин түргэнник бүтүө эбит быһалаах. Бэйэтэ релакс курдук маннык тугу эрэ токкуйдуу, өйгүн сааһылана, тугу эрэ былааннана, мечтайды олорон эрэҥҥин баайаан-баайаан биирдэ көрбүтүн уже бile Бэлэм. бэлэм буолан эрэр аха ону до конца алан түһүнэн кэбиһэҕин булаа дии бачча үчүгэйдик саҕалаан бараммын диэн Бу подушечкаларын эмиэ бэйэм тигэттээбитим. Аа. Материалын. Бу каркаһа тимир дии. Каркаһа тимир. Ини ламмын краскалаабытым. Били сваркаламмыт буолан она такая. Кэргэниҥ оҥорбута Кэргэним табаарыһа оҥорон биэрбит. Аа, сэ. Махтал олох. Мин маннан эмиэ наһаа тугу сөбүлээтим һэ. Бу боростой кашпону Да. бумааҕыннан, крафт бумааҕыннан саппыккын уонна эмиэ макраме курдук. Оны макраме курдук маннык иҥнэр туохтаах аха кини кини ремешога диэбит курдук да красотатын. Били боростой кашпоччону дьүһүнү көстүбэттин. Чөбөт Аха, онтуката улахан баайы буолан үчүгэй кашпоға успейдаан олордубатаам инни гынан сирэйэ хараҕа үчүгэй оһох презентабельнай оһох этэ. Бу чаһыыгыт эмиэ бэйэҥ оҥордуҥ да? Чаһыбын эмиэ бэйэм оҥорбутум, ити интернеттэн заказтаабытым да ити основатын. Онно бу искусственный мох диэн кини булаана где-то до 10 отон интернетка сурулларынан 10 сылга диэри тохто ухода туга хоох туруохтаах Дьүһүнүн иҥин Дьүһүнүн сүтэрбэт. Аха, маннык прям кини бу маннык прям мягкый. Сып-сымнаҕас. Сып-сымнаҕас. Наһаа үчүгэй Ити ромбик курдук ити сот ким диэтэ? Лот, блин. Пчела кэнин курдук кэргэним оҥорон биэрбитэ, онно иһигэр мин клей пистолетынан ылан бартан клейдаан кэбиспитим. Уже үһүс сыла. Үчүгдүк турар. Дьэ, дьиэ үүнээйитэ эһибэкки арааһа баар эбит Аня. Да, дьиэ үүнээйитэ бааллар. Бу макрамены эмиэ чону бэйэҥ оҥордуҥ да? Ити бу бастаан банныктартан саҕалаабытым, аһаанник кыралартан сибэккилэрбин ханнара уураарабын. Сибэккилэрим ааттарын да билбэтэрбин. Сибэккилэрбин сөбүлүүбүн аай. Онтон онтон ити улахан качелькаҕа тиийбитим диэбит курдук да. Дьэ манна бу кухняҕытыгар кииртибит олох дьиэҕит сүрэҕэ буолар быһылаа. Аһаа. Кухнябыт улахана улахана үчүгэй баайа эбит аһаа. Үлэлиир зонан элбэҕэ диэбит курдук да бу Туохпут саҥа киирбитэ. Уубут соторутааҕыта киирбитэ. Сыл, сыл да буола илик буолла. Ол иһин манна зонам, үлэлиир зонам өссө улахан этэ. Ону кычуобаайтантан бу киирбитин кэннэ хадара, конечно, үчүгэй бу таска иһит сууйан бүттэҕим дии уже үс сылы быһа таска иһит сууйа сылдьыбытым. Онтон бу холбоммутугар үөрбүтүм аҕай, но били үлэлиир зонам хадыр кычаан хаалар Кычаан эбит. хаалбыт курдук Аха. буолла да? Аха. Наһаа Бу маннык барыта ылыллар иҥин да? Бу мантыката барыта ылыллар. Аха, бу эмиэ интернеттэн заказтаабытым маннык. Мантыката бу душ курдук барар да. Онтон мантыкатын бу сууйарбар маннык өссө напора үрдүүр. Сөп. Бу мантыкатын бу фонтан курдук хайыы. Бу манны Бу мантыкабын ыламмын инне фрукталарбын, овощаларбын манна ыламмын сууйан кэбиһэбин. Манна куган бараммын. Ой, көрүҥ эрэ манна презентация да. Бу температуратын кыччатаан улаатыннараҕын. Манна Бу манна мыылалаах. Манна мыылаҕын. Бу ыраас уу ыраас уугун. Бу фишечката өссө манныктаах. Маны маннык стакаҥҥа просто лаҥҥын сайхаан кэбиһэ. Просто не посудомойка женщина буолан бара олоробун иннэ гына. Оло бу бу наһаа үчүгэй дьүһүннэри иҥин талан ылар эбиккин. Ага, больше хайдара. Все-таки древнеҕа үөскээбит улааппыт киһи буоллаҕым дии, ол иһин хайдара больше тыаҕа, туохха сыһыаннаах диэби курдук. Аха. Бу булаана кэргэммэр оҥотторбутум. Аха. Дьэрэ бу манна бу маннык функциональный, бу сахарбын, туохпун, бile первая необходимость, то, что ты каждый день туттар туоҕун да, заваркан, сахарын. Онно манна бу газовай турбабын хайда эрэ бүөлүүр гына, бу манан газовай турбам барар. Аха, онтукам ити кистэниллэр гына. Анчаха борустой дьиҥэр. Бу ордук фанера, аха, онно буллаана бу фартугум ордугуттан. Итиннэ бу түгэҕэ. Ол иһин кини улахан краскалабатаам даҕаны хайабатаам даҕаны больше чем аны кытта бассар диэммин тыыппатаҕым. Төккүйдаабыккын дии. Махтал. Хараҕын ааларын ылан маннык кистээн кэбистиҥ дии. Да, аппараҥа соннук көстөн турбатын кына диэн. Бу эркиэр олор били ис өттүгэр бу маннык көстөр эбит да. Эркиэр ута бу биһи туттарбытар 2019 сыллаахха эмиэ этэбин дити мода курдук киирэр этэ 19 сыллаах просто олох эркер оһох уонна ити панорамнай түннүгэ оһох буоллаххына эн дьиэлээх киһи кудаһанаммаккын диэ оннук олох табыллыбат дьиэ туттар буоллахха бэһээт эркердан диэ курдук этэ чөбай конечно кухнябын кэҥэтэр сырдык бачча элбэх түннүк да Конечно, минуһа диэн чуть өссө киэҥ гыныам эбитэ буолуо. Өссө чуть киэтэ тоҕус. Мен манан хачу үс фартук көрөбүн, хэ? Аха. Дэрэ, оҕолорун туһунан кэпсээ Үс, үс кыталык кыргыттардаахпыт, онно диэн ити көмөлөһөөччүлэрбэр, кыргыттарбар диэн. Ити туох ти? Остаток ол аннара ити хачыалым материалыттан. Ити, ити цветочектара. Продолжение ити сылдьар. Оло бэйэҥ тикпит эбиккин Бэйэм дии. тикпитим, аха. Көмөлөһөөччүлэрим, Көмөлөһөөччүлэрим, кыргыттарым ас астыырга да көмөлөһөллөр, оҕуруоппар даҕаны уу кутарга, хайыырга көмөлөһөллөр. Бу өссө үчүгэй абажур курдук. Ити булаана просто декор хэп, дьиҥэр ис өттүтүгэр лампа уокка хөп эбитэ буолуо. Бу булаана хлебница. Ээ, дуо? А, обычный отут хас эрэ хоккубайдаах маҕаһыҥҥа баар буолааччылар дии, хозмаркетка. Ону ити таннары тутан бараммын, бу таҥас ыйыыр быанан, били биһэтэрбитинэн таҥас ыйыыр быа буоллаа дии. Простой макраме эҥкинэ буолбатах, обычный били. Аха, быаннан. Нейлоновай диэн буолар этибитэ дуу. Аха, оннук ыламмын баайталаабытым, онно ити для красоты бусинкалары, деревянные бусинкалары симэттээн биэрбитим. А, барыта биир стиль буолбут. Аха, дьиҥэр оннук если постараться диэбит курдук били лампочка киллэрдэххинэ иһин торшер да курдук киһи оҥостуон сөбө буолуо. Нээччэйди. Бу уонна көрүҥ эрэ сибэккилэрин ылан эмиэ бу макраменнан баайар кыыс ханна да баппат сибэккилэргин быалаахта ылан үөһэ ыйан кэбистиҥ. Туохтан хайаабытым дьарба. Вообще бу долларовай дереваттан хеп биир маннык лепесточегын ылан бараммын кырыстаттарбытым онтукаларым бу буолан тураллар. Оҕолорум диэн ааттыыбын. Ону оҕолорум этэллэр, ты любишь больше свои растения, чем нас, да, дииллэр. Аттан наче бу таһанан баран эрэр эбит Бу үүт хаҕа. Аха. Үүт хаҕын. Үүт хаҕын били тиэрэн бараммын, э били тахса түтүн үргээн бараммын. Аха. Сыйан сыйа тардаҕын онтукан маннык бэйдэ бу маннык дьүһүннэнэн хаалар. Ону бу фломастерынан суруйталаабытым. Сибэкки диэ уруйбут уонна. Сибэкки. Онтукан бу хортуопуйа улаатан. хайа барбыт аш. Интикэбин пересадкалыахпын наада буолбут быһылаах ти. Очоонун бу макрамыаҕын эмиэ улаатыннараҕын да? Ото или жатын хикке олордорум ду. Уже пора буолан инник буоллаҕа ди. Хата Оля кэлбиччэ барытын ыйтан кэбиһиэххэ сибэккилэрбин. Бу сибэкким эмиэ смотри. Бу иһитин улаатыннарыахха наада ди. Желтенькайдаабыт. Онда бу маннык барбытын аха чөйдүк көстөр Лиана курдук. Аха. Кини бу хас сыл иһигэр? Икки сыл иһигэр бу маннык буолла. Ото бу маннык черноктугун да олотоҕун да элбээтиннэрэҕин? Ото бу саҥа ыллым. Оннук барыахпын сөп до конца. Оннук ууга ылаҥҥын хайыгын. Олордон иһэбин дальше оннук элбээтиннэрэн. Силистардар. Ончоону бу маннык кэлэргитигэр очоону манна барыта оннук болар да. Джунгли болар. Да. Наһаа үчүгэй. Ээ, сөп, хорошо. Это боруобаҕа хаҥа ылбытым. Черенок оннук икки штучканы. Кэтээ дьабын күн аайы тиэмин өҥөйтөлөөн көрөбүн диэби курдук. Наһаа үчүгэй. Аня махтанабын, дьиэ арыҥырбыккар, көрдөрбүккэр. Көрөөччүлэр иэйии бөҕөтүн ылбыт буолуохтара. Уонна дьэ бүгүҥҥүттэн бары макраме баайан киирэн барабыт. Бары макраме баайабыт. Уонна сибэккилэрбитин наһаа үчүгэйдик онно угатталаан кэбиһэбит. Тоҕо диэтэххинэ бу маннык күҥҥэ эмиэ турар наһаа үчүгэй дии. Сибэкки күнү наһаа сөбүлүүр, сырдыгы. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, аныгыскы көрсүөххэ диэри. Калран. Махтал, Аня, наһаа үчүгэйдик бардыҥ. Эйиэхэ махтал.